lu, né ibu nak né bisa. Selamat malam, Cikgu. Adi Cikgu bener. Guru nika ngadep bén lebok kéto i kumis kembang dono. Né uli saya tuh ning lautan bas dono. Bas sekar jagat pada anu lautan. Putri sejati. Tuh, ya. Oh, wau karma saturanira. Iya, Tuhan, tiang cepeng karenane. Iya. Iya. Déwa. Ya. Yén kéné-kéné mirip ada anak teka sing dadi déwa, lakar anggo sesana. Mirip tiang dalih. Pang sida dia macepuk kelawan bapa. Sakit kenal tiang kéné, sakit. Sakit berpocol tiang pedagang kéné sesengguh bisa ngadepin lemu. Nah, yén kéto mulih raga. Ragat lemuné, jak matiang, ané lemuné, jak matiang, ané, ané. Mulih raga. Ragat kéto, kéné main ni kali tu, ngoyong kali tu, deh. Apa dini? Hei! Hei! Waliang batur cai. Eh, waliang batur. Mirip ci sing matolihan. Tumbén atiban, tumbén. Cai kecunduk aja waké dini di tumit sebalik. Di gumi cau. Di gumi cau. Kanti gemrong jénggot cainé. Dong sing nyidang meli silet cai. Nah, cara Déwan Alas, cara singa barong cai. Sing nyak keren cara Benesa. Singa barong memang. Singa barong, lo bapak barong, singa patuh. Sirup marjan kan ini. Ya, aturi nasu-nasu nyancan salah. Di sira balian paterang, manawa Benesa gumbiar kita prapta. Wah, yén sing boleh pun waké nakur orang cai Benesa gumbiar. Ma bener, ma bener, kayu, kayu ngujan te, Pak. Bayang betul. Adi di sipak. Adi Pak Wayan. Adi sipak. Adi Pak Wayan Batur. Jangan kita ke Batur nih. Timbangi apa dari nganggep cocok. Ada cocok. Cedek, cedek, cedek. Adi mau bisa. Adi Wayan Batur nganggep cocok ini. Daging beli cocok sing bau nang. Jak ngitung gram. Yan duhu Benesa gumbiar begitu. Yan saja cai Benesa gumbiar. Rumaksa kita natan lumenget. Mirip. Sumune purwa kita paweh aguron-guron lawan sira Ki Balian Batur. Wah, ada kebidan inget cai ngemang tutur di Balian Batur. Duh, kita dateng mangkin paweh tutur luir kunang-kunangan arung sasih, iya dari nasa-nasa sira Ki Balian Batur. Jani teka ben cai ngaba tutur luir cara kunang-kunangan arung. Hei! Balian Batur, kudu kuwinnya. Bedik kan ngudeg. Ah, bedik, waké ngraos tekén cai. Bedik kamu. Apan bebiuk gumi cara jani. Pokokné cai harus mesiap ajak Benesa gumbiar. Apa dadiné cai? Kal mesuang api lengi jénggot, kal mesuang api licin, uli di siwa dwara. Né suba cager, yén mati mirip nénénan i Benesa gumbiar, ci nyén mayah utang waké di LPD. Adi mayah utang. Adi mayah utang. Kal dadi apa aja Balian Batur? Kal di dadi kéné, dadi kita serahkan. Wah, yan makan luir satu ratu. Lah mangkian teka kena yadnya sira Balian Batur di perayu ayu kita tingkat. Nah. Loh, sira-sira reh akan kan saya ada. Dia, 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 Balian Batur kena reh. Boleh, boleh, Lord. Lord. Nggih. Batur dadi sok asih kembar. Wah, sok asih kembar. Ah, dong tuh. Ini ada berjalan-jalan itu. Wah, berarti dulu tuh, Bang. Amit aja sih. Oh, oke, terus itu. Oh, ini dagang sosis tuh. Walian Batur maladi Durga Birawi. Walian Batur dadi Durga Birawi, Nyai. Agung kabinawa agni angabar-abar marikanang siwa duara. Wah, pesu api di ubun-ubun, Nyai. Eh, tiba Désa Gumiar, eh. Kang kéngkén kali sini. Sayang sira walian Batur. Sayang dari kesaktian naik dengan tuh pada-pada. Wah, kenani kagama. Eh, kadék loyo. Kurang loyo, kadék loyo. Kurang, kurang. Walian Batur. Walian Batur, Cai. Mangkin tanang laran tu mangkin. Nah, ini sing bohongan sila karmati. Luir kabinawa kita mangkin tanang. Mastikaning pun sira. Bener segumnya angepet pati. Apan sampun pawé panugrahan. Yayatiki panjenengan mangaran Ki Pupuk Jaya. Iki Pupuk Jaya dengan itu. Ya, ini Pupuk Jaya. Gedé, gedé tuh, gedé tuh, murah loyo tuh. Nah, apa tepuk? Adi rasa sing mintulin penyorekan seron cai ini, kena. Nah, Patih Gumiar bani nyingguhang waké Balian Batur ngelarang pangleakan. Dani, bos sing bunga Cina Karmati Balian Gumiar. Yan samangkana kadiling te, sedeng melah makelo waké atiban makurung cara siapé, lan jani pada tajinan. Ya. Sangih caling caine. Nah, ya.